¿cómo están? Aquí estamos con mi amigo Víctor. Tiene un carro Toyota 2008, 2007. Y me dice que venía en la carretera y pues no se percató y él cree que es la bomba de gasolina. Él me habló, vine aquí a checárselo, se quedó aquí en una gasolinera. Y sucede que yo pienso que le dio un calentón y no se dio cuenta. Porque ahorita prendí el carro y batalló para prender, pero prendió. Entonces yo le dije, cuando me explicó por teléfono, dije, bueno, a lo mejor sí es la bomba porque pudiera ser, ¿verdad? Pero vamos a ver, a checártelo porque pueden ser realmente muchas cosas. Entonces ahorita lo prendí, sí prendió. Y le expliqué que a veces el motor de la bomba puede fallar cuando se calienta, especialmente cuando vienes a echarle gasolina, ¿verdad? Pero sucede que el carro prendió ahorita con batalla, pero prendió. Entonces, bueno, él me explicó de hecho que el carro creo que tiraba agua y le dije, bueno, pues ahí ya automáticamente yo pensé, dije, bueno, si se calentó el carro, porque cuando el motor se calienta, las partes se expanden con el calor, entonces el motor si llega a cierta temperatura, pues obviamente se puede incluso amarrar el motor o hacer difícil para que los pistones se muevan hacia arriba y hacia abajo. Entonces aquí lo dejó en la noche, vine, arrancó, igual porque como le digo, el motor ya estaba frío, a lo mejor de cierta forma, como les digo, todo el metal que se contrae cuando se enfría, entonces digamos que el motor arrancó, batalló, pero arrancó. Ahorita ya no quiere arrancar, nomás da marcha, pero nada más quiero que vean esto para que digan si tengo o no tengo razón. Vean esto. Dale marcha, amigo. Echamos agua aquí. Ahí está, hermano. Bueno, ahí amigos, ahí lo tienen. Ahí para los que tienen experiencia, díganme si no tengo razón. Ese motor se fue, ya está pasando la compresión al sistema de enfriamiento. Entonces aquí mala suerte para mi amigo y pues bueno, nada más quería mostrarles esto, hermano, que la idea aquí de este video es que cuando vayan a carretera o antes de salir a carretera, asegúrense que todo esté bien a nivel, que no le tengan ni una fuga, porque imagínense aquí, por ejemplo, aquí en Canadá, que aquí sales a 10 minutos aquí de la ciudad, ya estás en medio de la nada. Entonces aquí hay mucho bosque, mucho nada. Entonces quedarse en la mitad de la nada y especialmente en invierno a menos 30, pues no es divertido. Entonces simplemente es un consejo que les doy, hermano. Y bueno, déjenme sus comentarios en la parte de abajo. Muchas gracias por haberme acompañado en este video y nos vemos a la próxima. Saludos.